Isonahu naing marede do martangiang laos padao holso dohot ganggu niroha di pakoron ni virus corona COVID-19 mangidohot tuduhan asa tibu lao jala sumisi alani ginahubain no namang naing manian laho pasisihon virus corona COVID-19 sian diat portigion laos edekupe portibi tumatangis dunia menangis alani elu-eluhom majo tutuhan perdengga basai mauliate mamang elu-eluhom musai majo tua mataraja inata soripada naliat nalulu lao selu-eluhom majo musai tu panggonggomi pamareta siap pergijam satu partoru asanggiat panggonggomi namar sahala nasida idiat portibion mau liate ma amang namaro nami bae mana uli bae mana ringgani disima mula-mulana disima soba-sobana disima nang liat-liatna disima do asahatanna asa pangidua mon asa ngiat aka dokter garda terdepan boy pertugas do perawat boy menyelesaikan masalah ni wabah virus COVID-19 sia Tuhan mama masuk-masuk satu hatop sumisi ngotak ni pirusi saat saat isu sai saat saat kita mengulu sai saat Salam, salam sejahtera, Tuhan Yesus memberkati. Amin.